Good morning guys, ito isang Toyota Veloz, yung bago. Nakailaw po yung oil deterioration warning. Ito na, change oil na to, tapos nakailaw yung oil. Then i-reset natin yung oil. Ganito lang po mag-reset. Pindutin nyo lang po yung dito sa left side ng dito. Pindutin nyo lang ito. Tapos setting. Yung makikita yung setting dito. Setting. Yan. Tapos hanapin yung oil. Oil deteriorate warning reset. Tapos enter lang yung pindutin lang yung enter. So, pindutin na yung enter. Ito na change oil na, kaya pindutin na lang yung yes. Tapos enter ulit. Tapos reset complete na siya. Ganun lang.